Iqumrhu lophuhliso lwezindlu likamasipala wesixeko saseGoli iJoburg Property Company linikezele ngokusesikweni umsebenzi wolwakhiwo lwezindlu iSoweto Gateway Project kwinkampani yenjineli yakwa-Caliper Consulting Engineers ukuze kuqaliswe inkqubo yophuhliso. Lo msebenzi ujolise ekuvuleni utyalo-mali, ukhuthaza ukukhula koqoqosho kunye nokukhawulezisa uphuhliso lweziseko zoluntu kwilokishi yaseSoweto. Inkampani eliqumrhu likamasipala wesixeko saseGoli iJPC inikezele ngokusesikweni kwinjineli iphulo eliyinxalenye yokukhulisa uqoqosho nokuphucula iziseko kwindawo yaseSoweto. One of the key things why we came here today to hand over on site again is to ensure, as you can see when you drive here, that the perimeter wall to this facility was stripped. The concrete was stripped, I think, during lockdown and overtime councillor. We want to really kickstart the issue of securing the facility very soon and making sure that we bring back the boundary wall and we secure it by ensuring that it's secured so that we don't have land invasions. And we know this being a year of elections as well, that's when we get a lot of invasions. Eliphulo liqulethe izinto ezininzi nezichazwe njengenyathelo eliza kuzisa utshintsho ze lidale namathuba emisebenzi. It's a multi-billion development that will be here, mixed-use development that will have residential, which is really needed here, some of it being BNGs, breaking new ground, the affordable housing. So we are looking at the market in terms of the market study in the area. We are not bringing the upper end of residential. Indeed, it will have a sizable retail which will support the residential that will happen here. It's got some it's what you call educational facilities which are important because we are creating a community in this area. Isibhengezo ngezinye zeenkcukacha nenkqubo ngeliphulo ziza kubuye zilandele njengoko liza kwenziwa kwizigaba ezohlukeneyo. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka eDeep Kloof.